Moien an häerzlech wëllkomm bei enger neier Ausgab vun Employ. Mir sinn haut hei um Gaming Café an mir wëllen iech e bësse weisen, wat hei sou gedriwwe gëtt an villäicht kritt der och Loscht fir eng Kéier heihinner ze kommen. Sou, mir hunn hei de Yoshi an de Yoshi ass responsabel fir. De Retro Corner. Wat ass de Retro Corner? Retro Corner ass am Fong alles wat vun ale Konsoulen ass, dat heescht wierklech vun Atari 2600 iwwer Nintendo, Sega, wierklech déi all déi al Konsoulen wou u sech ënner 2000 An sinn. gëtt do dann och vill gespillt? Jo zimlech, mir hunn awer, bei mär, vue que dass mer et all Kéiers maachen, hu mer awer ëmmer e puer Leit. Sega am Moment wou mer e bësse méi pushen, well dat geet ëmmer e bësse méi verluer, mee ech gesinn dass en awer och haut scho puer Leit e bësse méi Sega gespillt hunn. Mir hunn och vill Leit déi um Flipper hänken. Flipper ass effektiv eppes dat dat mer elo säit kuerzem ugefaangen hunn. Well ech kennen de Stefan Fettes aus dem Flipperkeller, deen reparéiert se och. Ass eng ganz gutt Adress wann der wann der wëllt kucke goen. Do gëtt da scho Reklamm gemaach. Schleichwerbung. Nee mee dass en ass wierklech e ganz gudde Kärel an hie stellt eis seng Flipperen zur Verfügung fir Gameland, fir de Gaming Café. Hie bréngt se dann och heihinner an een an ee kënnt se och erëm sichen. Wat ass dann däi Liiblings-Retro-Spill? Mäin Liiblings-Retro-Spill? Tetris, absolut. Soss keent? Ah dach, Zelda, Zelda. Mee de Problem ass, Zelda ass e grousse Begrëff. Du hues mëttlerweil hues de och op der Switch, du hues et och op der Gamecube, wat am Fong, wat mär net méi fir Retro zielen, well et eben 2000 erauskomm ass. Ah Zelda, dach, dach, Zelda géif ech soen. Den oh, Majora's Mask, Majora's Mask ass effektiv mäi Liebling, effektiv. Ma da merci fir d'Virstellung vum Retro Corner an jo, dann nach vill Spaass dann. Gläichfalls, he? Bis dann! Sou, wéi fënns de de Gaming Café? Et ass super, ech sinn, ech kommen heihinner zënter 2015, säit kuerzem net all Mount, mee wann ech hei kommen, versichen ech sou vill ze spille wéi méiglech an dowéinst fannen ech hei super flott. Wat mëss de dann am léifsten? Also oft sinn ech hei am Fighting Game Corner an e puer mol spillen ech och Smash, haut net, mee et hänkt ëmmer dovun of wat fir. Wéi eng Spiller se hei spillen. Hues de och schon eng Kéier hei bei engem Concours matgemaach? En Tournoi? Jo. Jo, jo, ech hunn bei e puer Tournoien gemaach, wéi Street Fighter, also haaptsächlech nëmme Fighting Game Turnéieren oder Smash Tournoien. Hues schon eng Kéier gewonnen? Bis haut nach net. Ma da bonne Chance. Merci. An wee begéint een dann hei? Den Ei Hëllef! Moien! Moin moin, geet et? Wat dreift dech dann heihinner? Ma spillen! Einfach weisen wat et alles gëtt an spillen. Dat ass jo Gaming Café hei. Du hues elo e puer Saache matbruecht. Kanns du eis dat eng Kéier weisen? Majo sécher! Also hei ass dës meng neist Entwécklung, mäin éischte Server-PC. Et ass nach en verstoppt, näischt public. Ech léiere wéi een e Server-PC opbaut, falls eng Kéier Interess huet dat ze hunn. Gläichzäiteg och esou eppes Demonstratioun, well esou eng Këscht fënnt een och net iwwerall. Ech hoff. Soss hunn ech och nach mäin alleréischte Computer, deen ech jee gebaut hat. Et war eng ganz normal Thermaltake Case, déi hat ech kaf, eng Limited Edition. Déi hunn ech verkaf fir en neien an déi hunn ech verkaf fir en aneren. Mee ech wollt den heiten erëm hunn, einfach fir pure Nostralgie ze hunn. Mee wat faszinéiert dech am meeschten dann um Gaming Café selwer? Oh, dat, Retro-Spiller. Du gesäis Saache wéi super al Spiller, den halen. D'Piipse vun den ale Fernseher, dat dat bréngt an d'Kandheet erëm zeréck. An heiansdo och nei Saachen ze probéieren, wéi bei mir halt den VR oder heiansdo déi nei Spiller déi optauchen, Turnéieren. Leider sinn ech eng Päif bei Turnéieren.